Oseas 11, Dios su stimashon pa Israel. Tempu ku Israel tabata mucha, mi tabata stim'é, i for di Egipto mi a yama mi yu hòmber. Mas ku Dios su profetanan a yama nan, mas leu nan a bai for di nan. Nan a sigui ofresé sakrifisio na e Baalnan i a kima sensia na ídolonan. Tòg, ta ami ta esun ku a siña Efrain kana. Mi a kohe nan den mi brasa, ma nan no tabata sa ku mi a kura nan. Mi a guia nan ku kordonnan di hende, ku lasonan di amor, i mi a bira pa nan manera un hende ku ta kita e yugo for di nan kachete. I mi a bùk abou i a kria nan. Nan lo no bolbe na tera di Egipto, ma Asiria. E lo ta nan rei, pasobra nan a ninga di bolbe serka mi. I e spada lo zwai kontra nan statnan, i lo destruí nan baranan di porta i kaba ku nan pa motibu di nan konsehonan. Asina mi pueblo ta determiná pa bira for di mi. Maske ku Dios su profetanan yama nan pa bin serka e Altísimo, ningun di nan apsolutamente no ta hals'é. Kon mi por bandoná bo, o Efrain? Kon mi por entregá bo, o Israel? Kon mi por hasi bo manera Atma? Kon mi por tratá bo manera Zeboim? Mi kurason ta bòlter den mi, tur mi kompashonnan ta lanta. Lo mi no ehutá mi rabia ardiente, lo mi no destruí Efrain mas, pasobra ami ta Dios i no hende, Esun Santu meimei di boso, i lo mi no bin den furia. Nan lo kana tras di señor, e lo gruña manera leon. Di bèrdat e lo gruña, i su yu hòmbernan lo bin na temblamentu for di pabou. Nan lo bin ta tembla manera para for di Egipto i manera palomba for di tera di Asiria, i lo mi stablesé nan den nan kasnan, señor ta deklará. Oseas 12, Israel su piká. Efrain ta rondoná mi ku mentira, i e kas di Israel ku engaño. Juda tambe ta rebelde kontra e Dios, asta kontra Esun Santu, kende ta fiel. Efrain ta biba di bientu i ta persiguí bientu di pariba kontinuamente. E ta multipliká mentira i violensia. Ademas, e ta sera un aliansa ku Asiria, i zeta ta wòrdu hibá na Egipto. Tambe Señor tin un pleitu ku Juda, i lo kastigá Jakòb konforme su kondukta. E lo pag'é konforme su echonan. Den matris el a kohe su ruman hòmber tene na su hilchi, i den su madures el a pleita ku Dios. Sí, el a lucha ku e angel i a prevalesé. El a yora i a roga pa su grasia. El a hañ'é na Bètel, i ayanan el a papia ku nos. Esta, Señor, e Dios di ehérsitonan. Señor ta su nòmber. P'esei, bolbe serka bo Dios. Tene miserikòrdia i hasi hustisia, i spera kontinuamente riba bo Dios. Un negoshante ku balansa engañoso den su man ta gusta oprimí. I Efrain a bisa, Siguramente mi a bira riku, mi a haña rikesa pa mi mes. Den tur mi trabounan nan lo no haña den mi ningun inikidat ni piká. Ma mi tabata señor bo Dios for di tera di Egipto. Lo mi hasi bo biba den tènt atrobe, manera di e dianan di e fiesta stipulá. Tambe mi a papia ku e profetanan i mi a duna hopi vishon. I pa medio di e profetanan mi a duna parábolanan. Tin inikidat na Galad? Siguramente nan ta perverso. Na Gilgal nan ta sakrifiká bisé machu. Sí, nan altarnan ta manera montonnan di piedra, banda di e hoyonan di e kunuku geplug. Awor Jakòb a hui bai na tera di Aram, i Israel a traha pa e haña un esposa. I pa e haña un esposa, el a kuida karné. Ma pa medio di un profeta, señor a saka Israel for di Egipto, i pa medio di un profeta e tabata wardá. Efrain a proboká na rabia amargo. P'esei su señor lo laga su kulpa di sanger keda riba dje, i trese su reproche bèk riba dje.